Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Au vakayadra, au vakabula, au veikidavaki ena mataka ni siga edaidai. Taumada na veikidavaki na iliuliu ni matanitu, turaga na Peresitedi Jioji Konrote kei na nomuni matavuvale. Turaga na Prime Minister, Honourable Voreqe Bainimarama kei na nomuni matavuvale. Kemudou na 12 na Cabinet Ministers, le ciwa na Assistant Ministers, vakakina na vei ministries vakayadudua. Veikidavaki na yasana e 14 ni noda vanua, turaga bale, marama bale kei Viti. Vei beka na vanua kemuni sema tiko mai kina na mataka nikua. Veikidavaki kei na lotu, veitacini yago i Karisito. Soqosoqo lotu cava iko lewena, iko dau taleitaka na porokaramu oqo, Miracles Do Happen, mai na aua na 11 ki na 12. Iko sema tiko beka mai na mataka nikua, tara na gauna vinaka oqo, kidavaka nomuni bula. Veikidavaki tale ga ki Viti raraba, keda na lewe i Viti, keda na sema mai na veiyasai vuravura. Keda sa lai tu mai valagi, da lako vakaqito, da lako vakacakacaka, da lako vakagade, se da lako vakavuli. Da dau nanamaki mai na porokaramu vinaka oqo ena veimataka 11 ki na 12. Sa taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka na nomuni bula. Na vakavinavinaka levu ki na Mai TV, ulu ni veiliutaki Stanley Simpson. Vakakina na bula ni CEO, Mrs Rachel Vulaono. Sega ni guilecavi na qase levu ni soqosoqo lotu, New Methodist Christian Fellowship. E rawa ni biu vata dua na tavata vaqo, dau mai vakayacori kina na veimasulaki. Ni o Jisu ga na iwali ni leqa. Leqa cava tiko oqori na wekaqu, sa rauti Jisu vakavinaka. Kuria tiko na veikidavaki, na vakavinavinaka na mataka nikua. Tiko tale ga vata kei keda na mataka nikua rau na italatala qase, au kidavaka tiko na nodrau bula, keitou na veiqaravi tiko yani ena mataka ni siga edaidai. Kidavaka tiko na bula ni italatala qase Malani. Kidavaka tiko na bula ni italatala qase Delana. Keitou na veiqaravi tiko yani ena mataka nikua. For the non-iTaukei speakers, I would like to take this opportunity to welcome you. For thanking your time, thanking you for your time joining us this morning in the prayer session. Wherever you're joining us from, from the comfort of your own home, or from the apps of your mobile, or from your office, or from your lunchroom, you may be having coffee, you may be having a chat with a friend. I would like to take this time to welcome you. Thank you for giving this time to tune in and listen to the prayers. You may have your text, you may have your mountains, you may have your problems. My friend, I want to share with you today that Jesus has the answer. Jesus is the only answer. So for taking this time to log in, I would like to take this time to thank you so much. Like every morning, we will have three topics that we will pray. We will pray for the nation or the vanua, we will pray for the government, and we will pray for the church before we start taking the callers and reading the texts. So, like every morning, Talatala Qase Malani will be praying for the vanua. Talatala Qase Delana will be praying for the government, and I will be praying for the church. So without further ado, we shall ask the senior pastors to take us to the first prayer point. Talatala Qase Malani. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, tagi tale vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu Turaga. Kemuni na Kalou ga mo ni sa vakacerecerei ka vakalagilagi. Kalou ga mo ni laveti na veigauna kece ga. E cabe na siga lai dromu Turaga me laveti tu ga na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni tawa tubu. Kemuni tawa mudu, ni bula ga vata kei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Kalou kaukauwa, o Kalou cecere. Kemuni Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Tawa mudu, tawa mudu Turaga. Sa dodonu ga Turaga mo ni rokovi, lagiti, mo ni vakacerecerei tiko ga na Turaga. Turaga, vinaka vakalevu Turaga nomudou vosa tu vakadede na neimami itovo na nomuni tamata. Vinaka vakalevu nomudou veikauwaitaki tu mai ki neimami bula. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ke dua me rokovi, me lagiti, me vakacerecerei o kemuni ga Turaga. Au sa tusanaka vei kemuni Turaga, ni veimamalumu eso ni qai vosoti keimami, qai sereki keimami na nomuni tamata. Ena siga vinaka nikua, baleta kemuni kaya ena imatai ni Pita 1:16, kua mo dou qai yalo savasava, baleta au Kalou yalo savasava. Vinaka vakalevu sara Turaga. Vinaka vakalevu ni qai veiciqomi, ni qai veisereki, veilaveti ni siga vinaka nikua. Turaga, au tagica Turaga. O io Turaga, na vanua vinaka oqo ko Viti. Ena siga vinaka nikua Turaga, na yasana e 14. Vinaka vakalevu sara Turaga. O kei na vanua ko Rotuma, na yasana ko Lau, na yasana ko Lomaiviti, yasana ko Cakaudrove, Bua kei Macuata, na yasana ko Ra, yasana ko Ba, yasana ko Nadroga kei Navosa, yasana ko Serua kei Namosi, yasana ko Tailevu, Rewa kei Naitasiri, o yasana ko Kadavu Turaga. O vinaka vakalevu sara Turaga, au sa tagica vei kemuni kei na vanua ko Rotuma, kedra veituraga bale Turaga, marama bale, o ira veiliutaki Turaga, veiyasana 14, vaka kina vanua ko Rotuma, ni qai tara mai tale na Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Era sa cuva ka talairawarawa ki na nomuni vosa, baleta o kemuni dau wanonovu tiko ga na nomuni vosa Turaga. Kemuni qai veiblesstaki, vinaka vakalevu sara Turaga. O io Turaga, na veiliutaki sa mai vei kemuni Turaga. Ni qai tara tiko na mata ni yalodra Turaga. Qai vakananumi ira tiko na veituraga bale, marama bale kei Viti Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Me ra kila tiko Turaga na nodra vakadaberi Turaga. Ena itutu ra dabe tiko kina na gauna vinaka nikua Turaga. Sa vu ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu sa Turaga, me qai vakalou tu na nodra veiliutaki Turaga. Me ra dola katuba Turaga, me curu tu ga na nomuni vosa Turaga. Na veivanua kece sara Turaga, o io Turaga. Au sa tagica tale ga Turaga na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei Tovata. Vinaka vakalevu sa Turaga na veitikina e 195. Vinaka vakalevu Turaga na veikorokoro 1193. Kedra veiyavusa, na veimataqali, na veitokatoka Turaga. Kedra veiliutaki kece sara Turaga, kedra veilevolo Turaga. Yaco vua na turaga ni koro Turaga, qai tara mata yalodra Turaga. Me ra rerevaka ga na nomuni vosa Turaga. O io Turaga, era qai laveti kemuni Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veisotavi, ni qai veilaveti Turaga. O na veiyasana 14 vaka kina vanua ko Rotuma. Vinaka vakalevu Turaga. Ubera kece na nomuni dra tawacala Turaga. Na veivanua kece sara na veiyasai Viti Turaga. Na veibaravi, na veiulunivanua, na veitokaitou Turaga. Na veiuciwai Turaga. O na veiqoliqoli kece sara, na cakau, na yamotu Turaga. Turaga ni qai boro benu na tacala. Vinaka Turaga, sa kaciva Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na sautu, na solani, vanua kece oqo Turaga. Ni keimami sa cuva vata kece ka laveti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau veivakananumi tiko vei keimami Turaga. Veigauna kece sara Turaga. Ka vaka ni a kaya Turaga, Karua ni Veigauna 7:13, e tolu na ka ni dau vosa kina vei keimami, ni keimami sa sega ni dau vakamuri na nomuni vosa Turaga. Vosa na draki, vosa na ka baleta na neimami bula na veisiga. Ka qai tala tu na mata levu keimami mai. Vinaka vakalevu sa Turaga. Ni qai veisotavi, ni qai vukei, ni qai vosoti keimami tiko Turaga. O qai laveta na matanitu ko Viti Turaga, me na vakila Turaga ni dua na Kalou e bula na siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Mo ni rokovi tiko ga, mo ni laveti, vakacecere tiko ga ena vata ni gauna oqo. Jisu ni vakabula. Vinaka vakalevu na kena veiliutaki, sa masulaki yani vei kemuni Turaga na neimami matanitu. Vinaka vakalevu na bula ni peresitedi, nona matavuvale. Vinaka vakalevu na bula ni prime minister, nona matavuvale. Vinaka vakalevu na nodratou bula na 12 na ministers ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodratou bula na ciwa na assistant ministers, na 21 na vunivola tudei ni neimami matanitu ko Viti ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula, bula ni veiqaravi, bula ni veiliutaki ena matanitu ko Viti ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni digitaka na nodra bula me liutaka na matanitu o Viti ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula, vinaka vakalevu na bula ni veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na vuku, na yalomatua, na kila ka o ni solia vei ira Turaga Jisu, rawa ni liutaki keimami vakavinaka ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na nodra bula. Jiova, ni qai vakalevutaka na vuku, ni qai vakalevutaka na bula ni lomani kemuni ena mataka ni siga nikua. Me ra na kila ni bula ni vanua ko Viti e tu duadua ga ena ligamuni, Jiova, ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, nodra veibula kece sara na veitabana ni veimatanitu, essential services and those non-essential services. Sa masulaki vei kemuni, tabana ni ovisa, tabana ni mataivalu, ira na mai valenibula. Jiova, sa masulaki vei kemuni na veiqaravi kece sara, tabana ni matanitu, sa masulaki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni na qai veivuke, kauta mai na yalo ni dau ni veiqaravi. Baleta kemuni kaciva na neimami bula me keimami veiqaravi, loma ni matanitu, vakauasivi na gauna vinaka ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, sa masulaki vei kemuni. Kaya na nomuni vosa, Kalou vinaka na matanitu, sa digitaka ko Jiova ena mataka ni siga nikua. Jiova, keimami sa digitaki kemuni, kemuni na Kalou ni vanua ko Viti, matanitu ko Viti, ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni, Jiova, na cakacaka ni butobuto ena loma ni matanitu ko Viti ena mataka ni siga nikua. Cakacaka Turaga sega ni vakadodonu, cakacaka ni mai bulu mai eli, viritaki laivi, drano buka waqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, ni kauta mai Turaga na bula ni cakacaka vakadodonu, bula ni cakacaka vakasavasava, loma ni matanitu ko Viti. Baleta me na laurai ga kina na dina ni sa qaravi tiko ko Jiova, koya Kalou ni veitabatamata kece ga ena mataka ni siga nikua. Masulaki vei kemuni Turaga Jisu, veileqa sotava tu na matanitu ko Viti. Turaga, na leqa ni dravudravua, Turaga Jisu, sa masulaki vei kemuni the crime. Masulaki vei kemuni, kemuni na iwali ni leqa ena vanua ko Viti. Jiova, ni qai vakatakila vei ira na veiliutaki ni vanua ko Viti ni bula ni vanua ko Viti tu ga vei kemuni, sega ni tu vua na veika ni vuravura oqo, e tu duadua ga vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Jiova, ni qai vakalevutaka na yalomatua, vakalevutaka na vuku, vakalevutaka na bula ni lomani kemuni, baleta kemuni sa vakarautaka tu na ka lelevu ena vanua ko Viti ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara, mo ni dokai, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki ena mataka ni siga nikua. Heavenly Father, as we come before you this morning, Father, we thank you for your love. Father, we thank you for your mercy. Father, we thank you that you own this world. Father, we thank you for all the denomination. Father, as we go about in our prayer session this morning, we remember, Father God, all the denominations, various, known by various names. We remember, Father God, the life of the General Superintendent or the presidents. We pray, Father God, for the leadership in the church. We pray, Father God, for the senior pastors. We pray for the hierarchy in the church. We pray, Father God, for the pastors. We pray for their families. Father, we pray, as a time as this, we will come together. But we have only one book, which is the Bible. That's where we are common, Father. And we are also common because we serve the same God. Father, we remember this country, the leaders in the church, the leaders, Father, for them to lead us. We pray for knowledge. Father, we pray for wisdom. Father, we pray for direction. Father, we pray that the people that are in the leadership of the church, Father, they will show the way. They will be committed. They will love one another, Father God. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami sa nanuma, Turaga, na nodra bula na veiqase levu ni soqosoqo lotu. Na nodra bula na Turaga na General Superintendent, o ira na vunivola, o ira na peresitedi, Turaga. Sa masulaki na nodra bula na italatala, o ira na italatala qase, o ira na italatala lalai, o ira na tuirara, o ira na dikonesi, Turaga, o ira na liga ni veiqaravi, na ivakatawa. Masulaki na nodra bula na bete, o ira na sista, o Turaga, o ira na father. Veisoqosoqo lotu duidui, Turaga, keimami sa nanuma na mataka nikua. Tabana levu na Lotu Wesele, bula ni veiliutaki. Ekelesia na Lotu Katolika, keimami sa nanuma na mataka nikua. O na lotu ikavitu, o Turaga na AOG. Keimami sa nanuma, Turaga, na vei Pentecostal churches taucoko. CMFI, o Turaga na New Covenant. Masulaki, Turaga, na AGOFI, wili kina na New Methodist Christian Fellowship. Turaga, keimami sa masulaka na veitabana taucoko sara, traditional and mainline churches, vaka kina, Turaga, na Pentecostal movement. Keimami sa masulaki ira na siga nikua. Turaga, keimami sa cabora, keimami laveta vei kemuni e yalo ni duavata, e yalo ni veinanumi, e yalo ni cakacaka vata. Sa cavuraki laivi, Turaga, na yalo ni duidui, na yalo ni veidusi, na yalo ni kakase, na yalo ni dusi. O Turaga, na yalo ni caca veiwekani. Sa masu na noqu Kalou, ni kemuni na teivaka vei ira na liuliu ni soqosoqo lotu, Turaga, ni na dua na gauna, Turaga, era na dabe vata dua na teveli, dua na ikanakana, Turaga, mera cakacaka vata. Baleta o Viti ena bula ga na vosa ni Kalou. O Viti, Turaga, ena bula ga vei kemuni. Turaga, keimami sa nanuma na veiliutaki ni soqosoqo lotu. Keimami sa nanuma, Turaga, na kena cakacaka. O ira na nomuni tamata era taubale gaunisala, era veisiko, era curu vale, vale ni bula, na veisaqata, era duri na veigaunisala, era wasea tiko na vosa ni Kalou. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, ni kemuni na vakayaco ka, kemuni na veivakarautaki, nomuni lumu, nomuni tiniara, nomuni serau, Turaga, ena dau serauna tu na nodra bula. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na yawa vinaka oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, na bula taucoko sara ni soqosoqo lotu. Keimami masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Vakabula, veikidavaki tale yani vakadua ena mataka nikua. Kevaka kemuni se qai sema mai, taura na gauna vinaka oqo mo kidavaka kina na nomuni bula. Kemuni sema tiko beka mai vanua ni cakacaka, sema tiko beka mai taoni, se na nomuni motoka, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Taura tiko na gauna oqo me veikidavaki tiko yani kina nomuni bula ena mataka nikua. E, Tala Qase Malani. Dua na text toka oqo, o Joyce na luvequ, e tauvimate tiko oqo i Sigatoka, ena kena imatai. Ni bera ya, dua na qiri. Oi, sa vakanadaku na wekada ya, karua ni text. Na vakavinavinaka levu vua na Kalou, dua na marama ni Viti, curu tiko i valenibula i Santa Clara, sa suka mai valenibula. Koya ga Tala Qase, rua na text me masulaki, dua na, se bera ya dua na qiri tiko. Praise the Lord, ni sa yadra vinaka. Ni yadra vinaka. Praise the Lord, ni sa yadra vinaka. Yadra vinaka talatala, turaga talatala. Meni, ni yadra vinaka nau mai. Kerekere ga talatala, qai masulaki ya noqu cauravou. Emeni. Noqu cauravou vuli tiko e Vatualevu ga qo primary, kalasi 5. Emeni. Na ka ni vuli. De, na ka ni vuli talatala, e sega ni tautauri vinaka. Malumalumu na ka ni vuli. Kerea na dou veimasulaki turaga na italatala. Emeni. Ko ga ya nau. Masulaki na bula vakayalo talatala, kerekere. Ko ga ya nau. Na yalo ni vucesa, na yalo ni talaidredre. Ni soli vei koya na vuku, na yalomatua. Vinaka vakalevu talatala. Vinaka nau, Tala Qase Malani. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi. Masulaka na solisoli nei Nau na mataka ni siga nikua. Nona tagicaka tiko mai Turaga na ka ni vuli. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai boro beka na solisoli qo, nomuni dra tawacala mai Buridela, na cava na qeteqete ni yavana. Vinaka vakalevu Turaga. Qai soli vei koya na vuku Turaga, veirauti vinaka sara levu ni vuli sa yacova. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai tara mata yalona Turaga. Me na dau vakarokorokotaki rau na nona itubutubu. Me ra ni lako vinaka kina na bula na vuravura oqo. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni bade kemuni na gona sara ni vosa. Ni qai veivuke vei koya Turaga. Tu beka na vosa muri na kasi na cauravou oqo. Tagu tu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. A dravi koya voli nomuni duru na jigi, nomuni duru boko na boi. Viri bata koya nomuni agilosi seleiwau. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai vagolea na yalona Turaga. Me na kilai kemuni Turaga, ni qai laveti koya Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na lomakasa Turaga. Me cavu isausau ni cava na bai qo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Tagica tale na bula nei Joyce Turaga. E tauvimate tiko mai Sigatoka, ni qai boro bi koya tale nomuni dra tawacala e Buridela na qeteqete ni yavana. Na mate cava ga tiko vei koya Turaga, ni qai vakabulai koya Turaga. Baleta kemuni Jiova Rafa Turaga, dau vakabulai. Vinaka vakalevu Turaga. O na we ni kemuni kuita. We ni kemuni kuita sa bula kina ko Joyce ni siga nikua Turaga. O vinaka vakalevu Turaga. Na vosa muri beka na kasa vata na vei koya ni tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Nona idavodavo ni tauvimate, na valenibula se na rumu tiko kina, na dravu dela ni vale, loma ni vale, ruku ni vale, tutuba cavuta na veiyalo cala kece, yalo vakatatawa, lati, lati, viritaki na drau ni buka mameli. Qai vakasinaiti Turaga na vanua e dabe tiko kina na gauna oqo Turaga. Vakakina nodratou itikotiko mai vale Turaga, na Yalomuni, na Yalo Tabu. Sovaraki na yalo vinaka, na yalo marau vakacegu, na vosa vakadede. Vinaka vakalevu Turaga, au tagica tale na bula nei Nau. Vakavinavinaka tiko mai Turaga mai Santa Clara, vinaka vakalevu Turaga, na siga nikua Turaga. A curu tu i valenibula, sa bula Turaga. Baleta kemuni Turaga na bula ga tiko vei kemuni Turaga. Kemuni kaya na Joni 10:10, kemuni lako me rawa na bula. Rawa vakalevu sara, vinaka vakalevu sara Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu Turaga nomuni laveta na nomu bula Turaga. O sa vakadinadinataka koya ni kemuni bula Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai tara tiko mai tale na Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me na laveti kemuni tiko Turaga, ka tukuna yalotaki kemuni, kua ni madoloi kemuni Turaga. Ena ivakataotioti oqo, vinaka vakalevu Turaga. Mo ni rokovi tiko ga, mo ni laveti, ni vakacerecerei tiko ga na Turaga. Na ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Amen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni sa bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Qo mai Seaqaqa. Emeni. Io, o kerekere. Sa yadra vinaka na italatala, ni bula vinaka. Ni yadra vinaka. Kerekere veimasulaki ga. Baleta na noqu bula. Emeni. Vu ni mate e yaco tiko, vu, kacivi dra. Emeni. Cegu oca, cegu leka, vakamomoti ni yago, kerea tale me masulaki na vuvale. Emeni. So na vosa muri, vosa minimini. Emeni. Sa kerea me keitou na masulaki ni mataka ni vinaka edaidai, vinaka vakalevu. Emeni. Talatala Qase Dela. Jiova, keimami sa masulaka na Turaga. E kerekere tiko mai Seaqaqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, vinaka vakalevu na nona bula. Jiova, koya e lako mai vei kemuni, baleta ni tu vei kemuni na bula. Jiova, vo ni mate e vouci kina ena mataka ni siga nikua. Davo tiko na idavodavo mai Seaqaqa ena mataka ni siga nikua. Au sa masu ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu, ni tatara ki na nona idavodavo mai Seaqaqa ena mataka ni siga nikua. Mai na bure delana ki na qeteqete ni yavana. Na sui, na nave, na ua. Turaga, na kacivi dra e sa na oti. Turaga, na momosi ni yago me kau tani ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Jiova, na veika mai vakavuna tu na tauvimate ena mataka ni siga nikua, cavuraki laivi, viritaki laivi ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masu ena mataka ni siga nikua, keitou sa ciqoma na bula ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni na duri ko qase ena tukuni yalotaka ni vakabulai koya ko kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, sa masulaki na nona matavuvale ena mataka ni siga nikua. Veisotavi, bula dredre sotavi tiko. Jiova, na vakacegu ni sobuta loma ni matavuvale me ratou kunea na vakacegu e tu vei kemuni, sega ni tu vei vuravura ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, mo ni dokai, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki ena mataka ni siga nikua. Amen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka, talatala. Io, ni bula vinaka Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Io. Au lai raici vakavuniwai. Emeni. Qai kaya vuniwai ni lailai tiko noqu dra. Emeni. Vakavuna tiko na nunu ni yavaqu kei na noqu malumalumu. Emeni. Au lako qai gole meu laki X-ray, qai ratou raica mai ni dua na ikatini ni noqu dra e dodonu me lesu tale ki na yagoqu. Koya vuna tiko na lailai ni noqu dra. E yali e dua na ikatini. Au kerea meu masulaki me suka lesu tale mai vei au na amount ga ni dra koya tiko e yagoqu, me vaka ni kaya vuniwai, one tenth is not there. Emeni. Au kerekere meu masulaki. Vinaka, koya ga ya Nau. Io, vinaka. Na ka dabe na vakabauta na mataka nikua, sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou oqo. Talatala Qase Malama. Vinaka. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, au tagica na bula nei Nau na siga nikua. Emeni. E qiri tu mai nikua na nona vakabauti kemuni Turaga, baleta kemuni e tiko ga vei kemuni na bula. Vinaka vakalevu Turaga, qai boro biu koya nomuni dra tacala e bure delana, qeteqete ni yavana. Vinaka vakalevu sara Turaga, e taucoko na cells na gauna, masela, vici na gauna Turaga. O na sui, na ucusi vakasavataki Turaga. Nona veigacagaca kece ni yagona Turaga me sa vakasavataki, ka me ra sa yadra mai na siga nikua Turaga. Na dra ni yagona Turaga. O na veisala dra kece sara, capillaries, veins, na arteries, vakasavataki Turaga. Dra bulabula biu yagona Turaga, e tagica tiko mai o Nau nikua Turaga, sa vakaraitaka vei iratou na vuniwai Turaga. Ni lailai tiko na dra ni yagona Turaga. Ni qai vakatawana tale na dra ni yagona me vei rau tiko vinaka sara kei na level e gadrevi Turaga. Baleta o kemuni ko veivakurabuitaki Turaga. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Me na cakacaka, me na qai veivuke tiko la vei Nau Turaga. Me na kania na kakana donu Turaga, vakalevu tale na dra e yagona. Qai veivuke Turaga, kena ilavo, na kena isau Turaga, veisotavi koya Turaga. Baleta kemuni na kei Rowalu. Silivu na koula, vuravura nomuni Turaga, vinaka vakalevu Turaga na vakabauti kemuni Turaga. Turaga qai laveta cake tale Turaga, qai vukei koya, sotavi koya Turaga. Tu beka na vosa muri na Sickness, vakaturaga vei koya, taga tu levu koya mai na yaca i Jisu. Matabiki ni kawa se cava ga Turaga. Vakatatao tiko Turaga kei na nona bula siga nikua, qai vagalalataka na yaca i Jisu. Baleta o kemuni na katuba ni sa na katuba. Vinaka vakalevu, sa bula ko na siga nikua. Jisu ni vakabula. Hallelujah. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Dua na kerekere au kerea tiko ga, kerea ni masulaki tiko dua na luve ni tuakaqu e na veilewai tiko. Baleta na coqa o koya qai dodonu me se taura nona sede na vula rua sa oti, qai vaka e dredre tiko na kena nona taura, e kerea tiko o koya, kerea na veimasulaki. Emeni. Koya ga ya na nona loya, vinaka vakalevu, kena levu ga ya. Na talatala qase Delana. Jiova, au sa masulaka na marama na nau e kerekere mai na mataka ni siga nikua. Jiova, nodrau kisi e rau kauta mai vei kemuni. Baleta kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Ka kece e rawa vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa tasogo kece na katuba e rau vakabauta, e rau kauta mai vei kemuni, baleta rau kila kemuni e rawa ni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka nodrau kisi ena mataka ni siga nikua. Na vanua lai tao tu kina, na vanua lai maroroi tu kina. Jiova, au sa masulaka na pepa ni qai borea na nomuni dra savasava, na kena vakatulewataki, na kena vakarawarawataki mai ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka ena mataka ni siga nikua. Ni cakacaka mana, kemuni cakava na cakacaka mana, ka kece e rawa ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa ciqoma ena mataka ni siga nikua ni na rawa na katuba, na ka lelevu eratou saga tiko ena mataka ni siga nikua. Keimami sa vakabauta, keimami sa ciqoma ena kaukaua mana e yacamuni Jisu. Masu sega na yaca tani, e yacamuni Jisu na iVakabula. E, talatala qase Malani, e rua na text oqo, e. Qo ga o Apolosi, ni rau bula vakaveiwatini. Na dredre sotavi tiko, matai ga ni text ya. Kena ikarua, na watiqu me lesu tale mai kei na noqu kisi ni veilewai na vula mai qo. Talatala qase Malani. Jiova na Tamai keimami lomalagi, au sa masulaka na bula nei Apolosi kei na nodrau bula vakaveiwatini siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni qai veivuke Turaga. Boro biu rau nomuni dra tacala e boro ni dela drau, kitakita na vadrau. Turaga, na vosa muri ke sa vata ga vei rau, taga tu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Yalo ni dua yaloyalo, kau tani na yaca i Jisu. Soli vei rau na yalo ni duavata, cakacaka vata, ni vakasinaiti rau tu na Yalo Lomani, na Yalo Tabu. Me sovaraki vei rau na yalo vinaka, na yalo loloma, na marau, na vakacegu, na vosota vakadei. Vinaka vakalevu Turaga. Me rau na vakabauta nomuni vosa Turaga. Rau na dau wilika nomuni vosa na veisiga Turaga. Rau na dau vakanananutaka na veisiga Turaga. Rau vakarogoca Turaga. Rau vuli Turaga, rau qai bulataka Turaga. Vinaka, qai veivuke vei rau Turaga. Laveti cake nodrau bula vakayalo Turaga. O kemuni lewa na yalo kece ga Turaga. O Turaga, me sa veireguci na yalodrau Turaga, me rau sa veilomani Turaga. Au sa kaciva na sautu na salulagi. Nodrau bula Turaga, matavuvale, bula veiwatini, siga vinaka nikua Turaga. O vinaka vakalevu sara Turaga. Qai soli vei rau na vakacegu, vakacegu sega ni soli rau ko vuravura. Turaga, sa masulaka tale ga Turaga na bula ni nomuni tamata Turaga, text tiko mai siga nikua Turaga. Gadreva tiko Turaga me lesu tale mai vua na watina Turaga. Ni qai veivuke vei koya Turaga, veivuke na matavuvale Turaga. O Turaga, ni vakalesui mai na kemuni lewa na yalo ni qase, yalo ni gone Turaga. Vasuka mai na yalo i nau Turaga, me rau sa mai duavata, rau veilomani Turaga. O rau veidinadinati tale Turaga, tekivu vou tale, dua na tekivu vou Turaga. Ka tekivu vata kei kemuni, vinaka vakalevu sara Turaga. Na kisi ni veilewai Turaga, kemuni Turaga na Turaga ni lewa ni veituraga. O vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke, qai veisotavi. And you are just God. Vinaka vakalevu sara Turaga. Me yaco ga lomamuni kei na nomu tutu ka kua ni yaco lewa caka tamata Turaga. Qai cakacaka Turaga e dodonu Turaga. O vinaka vakalevu Turaga. Vinaka, qai laveti na nodrau bula Turaga, soli vei rau na vakacegu, vakabibi na bula Turaga. Nodrau bula vakamatavuvale. Rau sa sotavi na siga nikua Turaga. Taucoko Jisu na iVakabula. Talatala qase Delana, o vica na text qo, Isaac, Isaac, yabaki 2, 31, tauvimate ni dra, curu tiko i Tamavua. Ni bera ya, tou tara mada dua na qiri qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka. Emeni, kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, ni bula vinaka. Alo, ni bula vinaka. E, talatala qase, tou sa taura ga na ikarua ni text oqo, matai o Isaac, yabaki 21, tauvimate ni dra, kena ikarua, momosi ni daku, na momosi ni yavaqu, ena vuku ni batabata. Talatala qase Delana. Jiova, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, keimami sa masulaka na bula nei Isaac. E curu tiko mai Tamavua, e tauvimate ni dra ena mataka ni siga nikua. Jiova, na nona idavodavo ni tauvimate mai Tamavua ena mataka ni siga nikua. Na mate tauvi koya tiko, kemuni na cakacaka mana, kemuni na vakayaco ka ki na nona bula ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka ena kaukaua mana ena yacamuni Jisu, mai buradalana ki na qeteqete ni yavana. Jiova, na mate ni dra me na cavuraki laivi ena kaukaua mana ena yacamuni Jisu, me na viritaki laivi na dra na buka waqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka na nona bula ena ena mataka ni siga nikua. Keimami sa ciqoma na bula vinaka ni na oti na mate ni dra ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Jiova, ena duri ko Isaac, ena tukuni yalotaka ni o kemuni vakabulai koya kina. Baleta na nomuni dra e vakabulai kina o Isaac ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua. Masulaka na ikarua ni text ena mataka ni siga nikua. Na momosi ni daku, Turaga, na mate ni batabata ena mataka ni siga nikua. Na vanua e gole mai kina ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masu ni qai tatara kina yagona. Cavuraki laivi na mate ni batabata. Cavuraki laivi, Turaga, na mosi ni yago, na mosi ni daku ena mataka ni siga nikua. Na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Jiova, me na duri, me na tucake tale na yago, me na cakava na cakacaka ko ni vakatakila, ko ni bulia kina i vuravura oqo ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni ra tukuni yalotaka ni kemuni vakabulai ira ena mataka ni siga nikua. Keimami qai masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni yadra vinaka. Ni yadra saka. Mai Ratu, nomuni kerekere ni veimasulaki. Au kerekere ni qai masulaki toka na bula nei Priya. Priya. Na Mobil. Io. Me vakaiotaka na interview nei Matthew me cakacaka ena Mobil. Emeni. Koya ga ya Ratu. Dua tale na ka ni nanuma me masulaki se sa koya ga na bula nei Priya baleta na interview nei Matthew. Emeni. Kena levu. Vinaka, vinaka. Talaqasi ni bera ni masulaki tiko o Priya vata kei Matthew. Dua tale ga na text oqo, noqu bula ni veiwekani kei na Kalou me vakavinakataki. Kena ikarua ga, Lowata mai Delainavesi, tauvimate tiko. Talaqasi Malani. Jiova na Tamai keimami lomalagi. Jisu. Sa masulaka na bula nei Matthew kei na nona taro kerekere tu mai na siga nikua Turaga me rau na sotavi. Rau gadreva tu Turaga me cakacaka ko Matthew. Turaga, kemuni na ni tu na Vosa Balebale 11, na oti ni vakatulewa o kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, na nona sotavi o Matthew mai vei Priya, e vakatau tu ga vei kemuni Turaga. Io kemuni Turaga dau vakananuma tu ga na nomuni vosa. Qai tara mata lodrau na veitamani, me savasava Turaga, me rau bulataka na nomuni vosa, rau vakabauti kemuni Turaga. Qai cakacaka vei Priya Turaga, dolava na matayalona Turaga, me ciqomi Matthew Turaga, me cakacaka na Mobil. Turaga kemuni na nomuni vosa ka Luke 1:37. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga sa veisotavi na bula nei Matthew ni siga nikua, me sotavi na nona gagadre na nona ta, o io Turaga, qai laveti iratou, qai vukei iratou Turaga. Soli tu na vakacegu. Vinaka vakalevu saka Turaga. Au masulaka Turaga, na bula Turaga, ni dua na gagadre tiko nikua Turaga. Dua na gadreva Turaga me laveta cake na nona bula ni kilai kemuni Turaga. Ni qai veivuke vei koya Turaga, tara mata yalona Turaga. Vinaka vakalevu, a li veivutuni dina Turaga, a li vakabauti kemuni. Baleta dua ga na ka dau vakamarautaki kemuni Turaga. Me dua e vakabauti kemuni. Qai veivuke na laveta na nona bula Turaga, bula vakayalo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. O io Turaga, ni qai laveti koya Turaga, vukei koya Turaga. Vosa muri na qase, na vakatatao, vakatilati. Cavura tiko na kaukauwa mana i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Au masulaka tale Turaga. Bula nei Lowata Turaga. E mai Delainavesi e tauvimate tiko Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai boro bibi Lowata na nomuni dra tacala mai Buradelana, Kitakita ni yavana. Na veisau gona taucoko Turaga. Matetaka cava ga tiko vua Turaga. Au sa kaciva na nomuni consuming power me mai jiloma Turaga, vakawaicalataka kau tani ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, qai vakasinaiti koya na Yalo Yalo Tabu Turaga. Wini kemuni kuita. Bula kina ko Lowata ena siga nikua Turaga. Ena level na vakabauti kemuni. Jisu ni vakabula. Emeni. Rua na text tiko qo, o luvequ e curu tiko ena ICU, malumalumu tiko na pamu ni nona uto, pneumonia kei na brain damage. Kena ikarua, sa mai Lomolomo, mosi, qiri tiko beka mai text mai Lomolomo, o Sai, ni vosoti au, mai Lomolomo, mosi tiko na tabaqu. Ni bera Talaqasi e Delana, tou tara mada na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Praise the Lord, ni bula vinaka. E Talaqasi Delana, sa tou masulaka na text, emeni. Jiova, sa masulaki vei kemuni na kerekere e gole mai vei na mataka ni siga nikua mai na matavuvale e curu tiko i na ICU ena mataka ni siga nikua. Jiova, na mate ni yago, na mate ni tauvi koya tiko ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Jiova, na vanua e davo kina Turaga, kemuni kaya na nomuni vosa, kemuni na vu ni bula ena mataka ni siga nikua. Kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa sega tale ni dua na vanua eratou gole kina ena mataka ni siga nikua. Eratou gole ga mai vei kemuni, baleta kemuni na vu ni bula ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka na bula ena mataka ni siga nikua. Mai na Buradelana ki na qeteqete ni yavana, na sui, na nave, na ua, na veika me vakavuna tu na mona, brain damage, Turaga, na veika me vakavuna tu na lungs ena mataka ni siga nikua. Na ca ni lungs, sa masulaki vei kemuni. Cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masu ena mataka ni siga nikua. Kemuni na solia na bula vou, na bula vinaka, na bula sautu. Jiova, keimami sa ciqoma na bula vinaka, na bula sautu. Ni na bula ko koya ena mataka ni siga nikua. Tukuni yalotaka na ka lelevu ni cakava ki na nona bula ena mataka ni siga nikua. Jiova, na bula ni Sai mai Lomolomo ena mataka ni siga nikua. Jiova, e mosi tiko na tabana ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka na nona bula ena mataka ni siga nikua. Kemuni kaya na nomuni vosa, o yani kemuni kuita na nomuni dra, keimami sa vakabulai kina ena mataka ni siga nikua. Kemuni na vu ni bula ena mataka ni siga nikua. Jiova, e vakabauta o Sai ni lako mai vei kemuni e rawata na bula, bula vinaka. Ena oti na mosi ni taba ena mataka ni siga nikua. Jiova, na veika me vakavuna tu na mosi ni taba, cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Sa ciqomi na bula vinaka, na bula sautu, na bula saulagilagi. Ena yacamuni Jisu na iVakabula. Rua na text rau toka oqo, ni rau talevoni e yali na noa ena loma ni neirau vale, kei na ikarua, vosa muri kei na caka isausau baleta na noqu vale, kei na ikatolu tale qase, vaqara cakacaka ni noqu cauravou. Me masulaki mada ga e tolu na kisi ya tale qase. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Au sa masulaka Turaga na kerekere lako tiko mai Turaga. Talevoni yali loma ni vale Turaga. Vinaka vakalevu saka Turaga. Qai borobi na dela ni vale, loma ni vale, ni vale nomuni dra tawa cala. Tu beka yalo cala Turaga. Vuda tu na talevoni oqo Turaga, qai cavuri koya tani, wirici koya, biuti koya drano buka mai yali. Vinaka Turaga, qai vakaraitaka mai na talevoni Turaga, ke tiko dina loma ni vale. Vinaka Turaga, qai veivuke, qai veisotavi Turaga ki na gagadre ya Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, na gagadre tale tiko oqo Turaga. E levu tiko na vosa muri, na curse Turaga, na qaravi kalou matakau, na qaravi tevoro Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai borobi koya kerekere mai, lewe ni matavuvale, ratou tikotiko nomuni dra tawa cala. Mai dela ni vale, loma ni vale, ni vale tautuba. Vakasinaita loma ni vale, loma ni Tabu Turaga. Cavura tani vei yalo cala, vosa muri na kece vata mai, tagu tu laivi, vasuka tale vei ira vata na tiko mai, vinaka Turaga. O io Turaga, eratou sa bula na siga nikua Turaga. Ni ratou sa dravi tu i nomuni duru na siga, kei nomuni duru boka mai. Viri bati iratou nomuni agilosi seleiwau, me ratou sa bula na siga nikua Turaga. Vaqara cakacaka Turaga. Kemuni Turaga ni lewa na ka kece ga Turaga. Tarai mata tale nodra, ira na taukei ni cakacaka Turaga. Na vanua ratou kerea cakacaka kina Turaga, qai dolava kina katuba Turaga. Vinaka Turaga, baleta kemuni na katuba ni sega na katuba. O kemuni na Kalou ni sa sega na ka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Eratou na sotavi kece na siga nikua Turaga. Eratou sa bula na siga nikua. Jisu ga na neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka turaga talatala. Bula vinaka Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Dua ga na kerekere talatala, au tiko sara qo i Nadi. Meni. Na luvequ e tiko mai Suva. Io. I kina koro, Aminiasi Raceva na yacana. Aminiasi Raceva. Au kerea ga talatala, masulaki ga na bula vakayalo. Amen. Kena ikarua ga na baleta na ka ni vuli. Na yalo ni veimurimuri talatala sa sivia. Vaka kina na ka ni vuli e vakavakarau tiko me tauri ivola USP talatala. Koya ga na kena levu talatala. Dabe na vakabauta na mataka nikua, na Kalou sega sara ga ni dua na ka e dredre. Jiova na Tamai keimami, au masulaka na bula nei Aminiasi Raceva na mataka nikua. Qiri tiko mai na marama na tinana e tiko mai Nadi. O koya e tiko i Suva, vakarau tiko me tauri ivola USP. Turaga, au sa masulaka na nona bula na cauravou oqo. Yalo ni vakawelewele, yalo ni vakasabusabu, Turaga, na yalo ni vaqasiqasia. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, ni qai vakayaco ka, baleta ni kaya tiko na iVola Tabu na Jeremaia 29:11. Au sa kila na nanuma ni yaloqu me baleti kemudou, ka sega mo dou ca, mo dou vinaka. Turaga, tiko nomuni ituvatuva me baleti Aminiasi na mataka nikua. Na nona kerekere, na nona kauwai na marama na tinana, e kauta donu mai na nona leqa. Na masu mai na Mai TV studio mai Turaki, ena cakacaka mana i Suva, kerekere lako tiko mai Nadi. Turaga, kaya na Luke 1:37, ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Turaga, ni qai vakayaco ka, ni qai veivakarautaki, ni dolava na katuba, veisotavi, maroroi, me na qai tukuna yalataka o Nau na ka lelevu, na ka vinaka kemuni cakava, baleta ni kaya tiko na iVola Tabu, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na mataka nikua, mo ni laveti, mo ni rokovi, vosa vinakataki, Jisu na iVakabula. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Emeni. Io, ni bula vinaka. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Ni bula vinaka, au via taura ga na gauna vinaka meu vakalesuya na vakavinavinaka vei iratou na veitauci ni vakaitalatala era dau vakaitavi tiko, era dau vakaitavi tiko. Emeni. E salamuria tiko ga mai dua noqu kerekere. Vinaka, mai. O yau au na gole tiko yani Suva na mataka lailai ni Moniti. Na kena lai lasutaki na noqu, na kena lai lasutaki na noqu master license ni security. Au kerea ga na ilakolako balavu yani Suva me taqomaki noqu bula. Vakasivi tale ga na noqu dau tauvimate, dau manager au tiko na ka ni leqa ni kato ni suasua. Au dau ka suasua vakawasoma. Kena ikarua ga nona ilakolako luvequ ina vuli na USP me na biubiu yani na yakavi nikua. Me lesu tale na karua ni semester qo na USP. Qiri tiko ga yani qo i Koronibebe. Vinaka vakalevu na qiri. Vinaka vakalevu. Dabe na vakabauta na mataka nikua, talatala qase Dela. Turaga, sa masulaka na ulutaga e kerei tiko mai na mataka ni siga nikua. Jiova, mai Koronibebe e dabe kina na Turaga, e vakabauti kemuni ni kemuni rawa ni cakava na cakacaka mana ena mataka ni siga nikua. Jiova, na master license ena kau mai na siga Moniti, na katuba ena mai curutaki kina, ira na mai approve taka, ira na mai assess taka, ira na mai vet taka. Jiova, kemuni na cakacaka mana, kemuni kaya na nomuni vosa, kemuni na katuba vei ira e vakasaqara e dua na ka ena vuravura oqo. Jiova, kemuni na cakacaka mana, me na qai tukuni yalotaka, Turaga, ni kemuni dolava na katuba, kemuni vakarautaka, kemuni cakava na cakacaka mana ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki na bula ni tauvimate ena mataka ni siga nikua, na kato ni suasua. Turaga, au sa masulaka na nona bula na turaga oqo ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka na leqa e tauva tu na nona bula ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa. Jiova, ciqomi na mataka ni siga nikua ni na bula vinaka o qase. Vakila ni kemuni vakabulai koya ena mataka ni siga nikua. Jiova, na luvena e vuli university ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni na nona ilakolako, na vuku, na yalomatua, solia vua ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni. Cavuraki laivi, Turaga Jisu, na yalo, Turaga, ni veimurimuri na vuravura oqo. Cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa. Vosa muri, Turaga Jisu, cavuraki laivi ena mataka ni siga nikua. Jiova, ni na qai vakalouvinakataka na matavuvale. Masu e yacamuni Jisu na iVakabula. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni bula vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Hello. Mai, ni vosa mai. Isa, ni bula vinaka turaga na italatala. Ni bula vinaka. Au qiri tiko ga yani qo i Ba. Taumada ga na vakavinavinaka levu na loma ni macawa rua sa oti, au a qirita tiko yani nomudou laini ni veimasulaki ni keitou sa lako curuma tiko ga dua na dredre vakavuvale. Na luvequ gone tagane a tiloma na 20 cents. E tiloma tu na magnet, keitou a qai sega ni kila, qai vakaraitaka a suasua, lako mai vei koya na dra, mani kau i valenibula, sa qai tukuna o koya ni tiloma na magnet. A kau lai scan, keitou sega ni kila ni a tiloma vata na 20 na sede, au qai vakavinavinakataka vakalevu na veimasulaki niu kerekere tiko yani, gauna sa tukuni mai kina me lai scan, me lai x-ray. Mata ni yaloqu au sa kila ni na dua na ka ena macala ni na rawa ni curu me na sele se dua na ka vakayacori vei koya vakavuniwai. Me baleta ga na vuvale ni keimami sota kaya tiko na bula vakailavo, na kena dredre, au qai kerekere na veimasulaki. Kevaka era ni cakacaka na Turaga, veivakurabuitaki ni a lako lai valelailai tuba, keitou qai raica ni a sega wale ga ni tiloma na magnet, e tiloma vaka tale ga kina na 20 cent. Au kerea tiko ga me na dua na masu ni vakavinavinaka, me vakavinavinakataki na Turaga na nona veivakurabuitaki. Na kena karua ga na turaga na watiqu, au kerea tiko kevaka era ni masulaki, dau levu na gauna dau cata na vosa ni Kalou, dau bese ni rogoca. Au kerekere ga kevaka era ni masulaki me sereki na nona bula, taumada me soli vei koya na yalo me dau vakarorogo vei na vunau, ka vakauasivi me sereki na nona bula na yalo ni vakaveitalia, na dauyalewa, kei na veiyalo cala tale ga e kila na Turaga e vesuki tu kina na nona bula, au kerea me masulaki. Vinaka. Vinaka. Dabe na vakabauta na mataka nikua, Nau, ke sa rawa ni caka vua na luvemuni na ka cakava na Kalou, rawa tale ga ni caka vei nomudou ta. Talatala qase Malai. Jiova na Tamai keimami lomalagi. Jisu, vinaka. Vakacerecerei tu ga na yacamuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni dau rogo masu, ni dau veisotavi Turaga, soli tu na bula, soli tu na vakacegu. Vakavinavinaka tiko mai Nau Turaga na bula ni nona cauravou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisotavi Turaga. O Turaga sa bula na siga nikua Turaga. Ke dua me laveti, me rokovi, me vakacerecerei o kemuni ga Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga. Nomudou cakacaka mana o kemuni, o veivakurabuitaki Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Ena vakatuni oqo, masulaka tale ga na bula nei qase Turaga. Ni qai boro biu nomuni na cala e buru dela na kitakita ni yavana Turaga. Yalo cala tiko vei koya Turaga. Yalo ni cata na nomuni vosa Turaga. O qai cavura tani vei koya Turaga. Yalo ni qaravi kalou matakau, na qaravi tevoro. Yalo ni lako vakaveitalia. Yalo ni garogaro ca. Yalo ni dauwalewa. Au sa tu saqai tiko na kaukaua mai na yaca i Jisu. Biubiu na siga nikua na yaca i Jisu. Lako tani yali Turaga. Cavuvutaka, cavarata na veiyalo cala kece ga Turaga. Viritaki drau ni boka beli Turaga. Qai tara mai na yalona Turaga. Kemuni lewa na yalo ni qase, na yalo ni gone Turaga. Ni qai vagolea mai na yalona Turaga. Vakaveilataka vua Turaga. Yalo ni lasa ca vakavuravura Turaga. O io Turaga, qai vagolei koya mai vei kemuni Turaga. O me mai rawa kina na bula. Vinaka vakalevu Turaga. Mai toro na tutu vakatama Turaga, me liutaka na nodratou matavuvale. Liutaka yani ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Na veivuke, na veisotavi siga nikua Turaga, matavuvale. Sotavi na gagadre ni nau ni siga nikua Turaga. Jisu ni vakabula. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Sa vakanadaku na wekada ya, talatala qase Delana. Noqu kisi ni Heart Clinic baleta noqu cakacaka. Noqu kisi ni Heart Clinic baleta noqu cakacaka. Kena ikarua, Esther Anau, dau cegu oca, kerea me masulaki. Kena ikatolu ga talatala qase, ni rau ulumatua Tokasa na yacana, me dau vakarorogo, talairawarawa, nona vuli kei na bula vagoneyalewa. Talatala qase Delana. Jiova, sa masulaki vei kemuni na ulutaga ni masu e text-taki tiko mai ena mataka ni siga nikua, na Heart Clinic, Turaga, au sa masulaka ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki na veika e lako curumi, Turaga. Cavuraki laivi, viritaki laivi, dra na bukawaqa, kemuni na veivakabulai ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na ulutaga ni masu, Turaga Jisu, e kerei mai ena mataka ni siga nikua. Tokasa me dau vakarorogo, talairawarawa ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni na cakacaka mana, kauta laivi na yalo ni talaidredre, cavuraki laivi, viritaki laivi, dra na bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, na leqa tale e kau mai ena mataka ni siga nikua. Jiova, kemuni na wali ni leqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, keimami sa masu ni ra na tukuni yalotaka na veika lelevu kemuni cakava ki na nodra bula ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi, Turaga, na bula ni yalowai. Cavuraki laivi, Turaga Jisu, na bula ni talaidredre. Cavuraki laivi, viritaki laivi, dra na bukawaqa. Jiova, kemuni na kauta mai, Turaga Jisu, na bula ni yalomatua, Turaga Jisu, ena mataka ni siga nikua. Mo ni dokai, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki. Ena yacamuni Jisu na iVakabula. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni sa bula vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Bera beka ni vakarau na wekada qo, Talaqase Malani, ni rau ulumatua. Hello? Oh, good morning. Hello? Yes, we can hear you. Your prayer request, please. Can you hear us? Hello? Io, hello. Oh. Hello. Yeah. Amen. I just want one prayer for my daughter-in-law. Yeah. Her name is Shobna. Her name is Shobna, yeah. She is in Tavua. She got stroke at her right side. Please, I know miracles do happen. Oh, of course, of course. Please, I just want a prayer for her. Yeah. Her name is Shobna from Tavua or Navua? Sorry. Tavua. Talaqase Malani. Ni masulaka mada na bula nei Shobna. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, sa masulaka na bula nei Shobna mai Tavua. Lord Jesus, you are Jehovah Rapha the healer. I call for your healing power to remove the stroke from Shobna's life and heal her. In Jesus' name I pray. Amen. E rua na text toka qo, noqu bu sa yabaki 80, tauvi mild stroke, loma ni tolu na yabaki, qo sa sega ni tu cake se taubale. Ni bera ya Talaqase, praise the Lord, sorry, dua tale na text qo, waraka tiko na transfer sobu i Nadi na vula qo. Kena ikatolu, noqu ta e block tiko na nona suasua. Masulaki mada Talaqase Dela. Jiova, sa masulaki vei kemuni Turaga, na nau e davo tiko na davodavo ni tauvimate Turaga, na bu ni gone e davo tiko na davodavo ni tauvimate. Sa yabaki 80 Turaga. Jiova, sa masulaka na bula vanua e davo kina Turaga, mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana, na sui, na nave, na ua. Ni cavuraka laivi na veika mai vakavuna tu na nona davo tu na davodavo ni tauvimate. Turaga, ni veivakabulai, baleta kemuni kaya na nomuni mataka ni siga nikua. Weni kemuni kuita, nomuni dra keimami sa vakabulai kina ena mataka ni siga nikua. Kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni Turaga Jisu na transfer i Nadi, na vaqara cakacaka Turaga Jisu. Kemuni na dolava na katuba e sega ni dolava ko vuravura ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na text e yaco mai ena mataka ni siga nikua. Kemuni na veivakarautaki vua na leqa, vua na ka e kerei mai ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, keimami sa ciqoma na ka lelevu na ka ni vakarautaka loma ni matavuvale. Cabo na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Vica na text qo, noqu ta e block tiko na nona suasua. Na duruqu ga e sega ni vinaka tiko, dau mosi tiko, qai dro tiko na lewe ni yavaqu. Ni bera ya Talaqase Malani, tou tara mada na qiri qo. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Hello, ni bula vinaka. Ni bula saka. Au kerea ga me qai masulaki. Ni bula, ni bula. Ni bula vinaka. Io, au kerea me qai masulaki toka ga na bula nei Roskwai. Au saga, kerea, e saga tiko na nona laiseni ni draiva. Laiseni ni draiva. Ni basi. Basi. Koya ga ya Ratu? Io saka. Vinaka. Dabe na vakabauta na mataka ni sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Talaqase Malani. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi. Veivuke mai sa tiko na mataka ni siga nikua Turaga, tagica tiko na bula Turaga. Na tautauna tiko mo qase, bula cauravou. Se bula ni qase, saga tiko na nona laiseni ni draiva ni basi. Vinaka vakalevu Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ni qai veivuke Turaga na katuba e tasogo ni dolava. Au lai vakalatilati, lai vakatatao, kauta ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, ena tadola vei koya na katuba Turaga. Rawa Turaga, vakacegui na yalona Turaga. Rawa na nona laiseni, siga vinaka nikua ena yacamuni ga Jisu. O nona vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka Turaga na bula ni dua na ta Turaga, leqa tiko na nona suasua Turaga, ni qai veivuke Turaga, qai tuvala vinaka na gacagaca ni yagona Turaga, na selesele yagona taucoko Turaga. O io Turaga, na sala kece ga se na gacagaca, e lai veivuke na kena lako na suasua Turaga, ni qai veivuke, ni qai veisotavi Turaga. Vakasasavataki Ena kaukauwa mana ga ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, na duru na e dau mosi tiko Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke Turaga. Qai tuvala vinaka Turaga na veigacagaca ni yagona Turaga. Davo vinaka na masela, viciko na yagona Turaga, na sui dusi vasavatai Turaga. Qai veivuke tale ga vua Turaga. O, me dau kania na kakana bulabula Turaga. Vakaukauwa yago ena veisiga Turaga, me rawa kina na bula. O, vinaka vakalevu Turaga, sa bula na siga nikua Turaga. Ratou sa bula vata kece na siga nikua Turaga. O ratou na tagici iratou tu na siga nikua Turaga, ena yacamuni ga Jisu. Neimami isoro keimami bula. Emeni, emeni. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Nomuni kerekere ni veimasulaki. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Vinaka, tou raica mada. Ni bula vinaka. Mai Nau. Bula talatala. Ni bula vinaka. Au kerekere. Io, mai. Au kerea ga me masulaki mada na luvequ. Emeni. E se yali tiko mai na nanoa, e se bera ni yaco mai nikua. Se lako tu nanoa. Emeni. Koya ga ya, Nau? Io, koya ga ya. Na yaca ni luvemuni? Vinaka, Jiova na Tamai keimami, au sa masulaka na bula na gone, koya e qiritaki tiko mai na mataka nikua, qiritaki tiko mai na tinana ni kauwaitaka tiko, se yali tu mai na siga nanoa. Turaga, e kauta donu mai na nona leqa ki vei kemuni, baleta kemuni e kaya Turaga na iVola Tabu, dou lako mai vei au kemudou vakayadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi. Turaga, nona leqa, e dua na marama tina, leqataka tiko na luvena. Vei beka na vanua tiko kina na mataka ni siga edaidai. Sa masu na noqu Kalou, kemuni na cakacaka mana, cakacaka kina na nona bula. Tara na mata ni yalona Turaga, me lesu i vale. Sega ni matata Turaga, dua beka na veivosaki, dua beka na leqa lailai, se dua beka na ka e tavere mai vale. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, kemuni Jisu na iwali ni leqa kece ga. Ni qai cakava Turaga na ka veivakurabuitaki. Na yakavi nikua me lesu na gone i vale. Turaga, me ratou na qai tukuni yalotaka na veika mana, na veika lelevu, na veika vuqa ni cakava ena yakavi ni siga edaidai. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Vica na text. Hello. Bera ya, tou tara mada na qiri. Io, ni bula. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, au kerekere tiko ga ke rawa ni masulaki ga na, nomuni kerekere ni veimasulaki. Vo tiko na tubu ni dra, na tubu ni suka, na mosi ni ulu. Emeni. Mai, na cava tale nomuni kerekere ni vosoti keitou? Nomuni kerekere ni vosota keitou, sega ni rogoca vinaka. Praise the Lord, ni rogoci keitou tiko? Io. Mai, ni tukuna tale mada nomuni kerekere, Ratu, ni vosoti keitou. Io, me masulaki mada ga na ganequ lota, tiko na tubu ni dra, na tubu ni suka. Mate, na tubu ni dra. Mosi ni ulu. Na siga levu ga nikua. Ni na mate na tubu ni dra vata kei na? Mosi ni ulu, na tubu ni suka. Oi, mate, mosi ni ulu vata kei na mate ni suka. Koya ga ya, Ratu? Koya ga ya, vinaka vakalevu. Vinaka, ni dabe na vakabauta na mataka nikua, talatala qase Delana. Jiova, sa masulaka vei kemuni na Turaga, e kerekere mai na mataka ni siga nikua. Tauvimate, tubu ni dra, Turaga, mosi ni ulu, batabata, levu na ka, mate ni suka, e tauvi koya tiko na mataka ni siga nikua. Jiova, na vanua e davo kina, Jiova, e lako mai vei kemuni, baleta kemuni na vu ni bula, kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Jiova, na nona davudavu ni tauvimate ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka mai na bure delana ki na qeteqete ni yavana. Jiova, na veika mai vakavuna tu na tauvimate, cavuraki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, viritaki laivi dra na buka waqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka nomuni dra savasava, ubia kina na nona bula ena mataka ni siga nikua. Ni vakasavasavataka na yagona. Turaga, nomuni Yalo Tabu liutaki koya ena mataka ni siga nikua. Jiova, me na duri o qase ena mataka ni siga nikua, me na tukuni yalotaka ni kemuni cakava na ka lelevu, kemuni vakabulai koya mai na mate e tauvi koya tu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, keitou sa ciqoma na bula vinaka, bula sautu, na bula sau lagilagi, vukumuni Jisu na iVakabula. Amen. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, talatala. Mai Nau, dua ga na kerekere. Mai. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Dua ga na kerekere, talatala, na luvequ e tiko mai Suva, tiko mai na koro o Ucinamona, yacana Unaisi. Emeni. Mate ga ni kidney, yacovi koya tiko, talatala. Kerea ga nomudou veimasulaki, nomudou veinanumi na masu, talatala. Mai Ucinamona, mate ni kidney. Koya ga na kena levu, vinaka vakalevu. Vinaka, dabe na vakabauta na mataka nikua, talatala qase Malani. Jiova na Tamai keimami lomalagi. Au tagica na bula nei Unaisi, Turaga. Ena siga nikua ni boro biu koya nomuni dra tacala e bula ni delana kece kina yavana. Taucoko na veiselesele na yagona, mai sela viciko, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, na veigacagaca kece, Turaga, sa ca ni vakavinakataka. Kena sa moce ni vakayadrata. Leqa tu beka nona kidney, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, ni qai veivuke, Turaga, kena vakasavataki, Turaga. Ni tuvalaka vinaka, Turaga, kei veigaca kece ga, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga. Me 100%, Turaga, kena taucoko tale na kidney ni siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu, Turaga, nomuni vosa Roma 11, ko sa vakabauti kemuni ena sega ni vakamaduataki. Vinaka, Turaga, sa buli ni koya o Unaisi, ena yacamuni ga Jisu, ni soro kei vakabula. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, ni nomuni kerekere, ni kakua ni sarava tiko na TV, ni kerekere mai. Emeni. Mai, mai Ratu, mai ni kerekere mai. Ni bula turaga, dou bula vinaka na turaga ni talatala. Au kerea ga me qai masulaki toka na yavaqu. Emeni. E mavoa tiko, e tauvi au tiko na mate ni suka, kerea ni mavu ga na yavaqu. Kauta yani kina yagoqu na mate ni suka. Ena yaca i Jisu, kerekere saka tiko yani, na veimasulaki. Emeni. Talatala qase Delana. Jiova sa masulaki vei kemuni na Turaga, e kerekere mai ena mataka ni siga nikua. E tauvi mate ni suka tiko ena mataka ni siga nikua. Jiova, na nona bula, na vanua e davo kina, na vanua e dabe kina. Jiova, e lako mai vei kemuni, baleta kemuni rawata na ka kece ga. Kemuni kaya ni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara ena mataka ni siga nikua. Kemuni kaya tale ga na nomuni vosa, kemuni na vu ni bula ena mataka ni siga nikua. Jiova, na nomuni dra savasava. Jiova, me na vakabulai kina na turaga oqo na mate ni suka, cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, ni qai lumuti koya na nomuni dra savasava. Turaga, me na tukuni yalotaka o qase ni kemuni vakabulai koya ena mataka ni siga nikua. Masu sega na yaca tani, yacamuni Jisu na iVakabula. Talatala qase Malani, dua ga na marama tiko o Seini, vaqara cakacaka tiko, kena ikarua, neitou bula vakailavo kei na luvequ, vula rua tiko, e levu tiko na nona tagitagi. Bera ya, dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Sa bula vinaka. Mai na nomuni kerekere. Nomuni kerekere ni veimasulaki, mai. Emeni. Hello. Io, mai, mai. Nomuni kerekere ga me masulaki. Yabaki dua, voleka ni yabaki rua na noda vagalugalu vaka me vakaili tu nona vakasama vata na yalona. Kerea me qai masulaki, kena karua ga na irau ni social welfare. Emeni. Sa dede na kena biu tu qo, voleka ni cava na yabaki, se bera ga ni dua na kena macala, kerekere me dau veimasulaki. Emeni. Dabe na vakabauta na mataka nikua, na talatala qase Malani. Jiova na Tamai keimami lomalagi, au sa tagica Turaga na bula e wase tu mai nikua Turaga, ni sa davo galugalu tu na vosa Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Ni qai boro vei koya nomuni dra tacala e muri dela na kece na yavana. Vinaka Turaga, taucoko na veigaca kece na yagona Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga. O, ni qai vakalesui tale vei koya Turaga na domona Turaga. Vinaka Turaga, me tuvana vinaka na yamena Turaga. O, na gacagaca kece Turaga me rogo mai kina na domona Turaga. Vocal cords kece me rogo mai Turaga, vinaka Turaga, sa bula siga nikua Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veisavi Turaga, me na duri cake nikua Turaga. O, na kaukaua mana ga ni yacamuni ga Jisu. O, na siga nikua Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Tagica tale ga Turaga na bula Turaga. O, io Turaga. Na vaqara cakacaka Turaga. Vinaka vakalevu qai veivuke Turaga. Dolava kece na katuba e tasogo. Vanua beka sa kerekere kina Turaga. Tara mata tale na taukei ni cakacaka Turaga. Mera veivuke Turaga. Me dua na cakacaka Turaga. Matavuvale Turaga. Leqa tiko vakailavo Turaga. Kemuni kaya na kai 28. Silivu na koula vuravura oqo nomuni. Vinaka vakalevu Turaga. O kemuni na Kalou ni sa sega na ka. Vinaka vakalevu Turaga. O io Turaga, eratou na sotavi tiko na nodratou vakabauti kemuni. Qai veivuke Turaga, sotavi iratou Turaga, vakakina Turaga na luvena Turaga, vula rua tiko Turaga, levu tiko na tagitagi. O Turaga, na qai boro beka na isolisoli oqo nomuni dra tacala e buri delana qeteqete na yavana. Vosa muri qai sa vata na vei koya tagu tu levu na kaukaua mana yaca i Jisu. Ali vakatotoga ga ni vu ni ca ga sa vudini ni meca vuvu le siga sa balevi. Kaukaua mana yaca i Jisu, sa bula nikua na isolisoli Turaga. Cegu na tagitagi ni ra sa cavuraki tani. Yalo vila yalo cala Turaga. Vakaveitaletaka tu na vuravura oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga. O, ni qai veivuke, ni qai veisotavi na bula kece sara siga nikua Turaga. Jisu ni vakabula. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka Turaga na italatala, dua ga na kerekere. Mai. Au kerekere ga, au qiri tale tiko yani qo i Ba, au kerekere ga me ratou masulaki na vuvale, na vanua au vakawati kina, kei na vanua au lako mai kina, noqu vuvale. Kerekere me veisereki na Turaga vei keitou na yalo kece sara e cala e dau veiveisuki. Me sa vakalevutaki vei keitou na yalo ni lomani koya, na yalo ni mositi koya, vata kei na nona cakacaka. Vinaka. Vinaka nau. Jiova na Tamai keimami, au sa masulaka na qiri lako tiko mai na mataka nikua, na vanua e vakawati kina kei na nona matavuvale. Turaga, na bula ni tamata tawa vakabauta, talaidredre, sega ni via rogoca na nomuni vosa. Sa masu na noqu Kalou na yakavi ni siga edaidai. Kaukauwa mana ni yaca i Jisu, Turaga, ni qai takoso, ni qai vakayaco ka. Kaya tiko na Joni 10:10, sega ni lako wale ga mai na daubutako me butako wale ga. Ravuravu ka vakarusai. Kaya tiko na tikina i ra, kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Turaga, sa kauta donu mai o Nau na nona leqa. Kauta mai vei kemuni, baleta o kemuni Jisu na iwali ni leqa. Sa masulaka na matavuvale, masulaka na nodra bula o ira era tiko kina Turaga, ni qai vakayaco ka, ni qai veisereki. Tagutuvi na yalo ni tawa vakabauta, yalo ni tabutabu lotu, yalo ni sega ni wili Vola Tabu. O Turaga, na yalo ni sega ni via qaravi kemuni. Sa masu na noqu Kalou ni vakadabera donu Turaga na matavuvale oqo, mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. ni bula vinaka. Ia. Mai Ratu. Sa bula vinaka. Qo ga i Ra. Emeni. Au kerekere vei kemudou na turaga, bau masulaki ga na noqu dakuqu dau mosi tiko, maboso na dakuqu qo. Emeni. Kei na uluqu. Au kerekere meu buki ga, meu masulaki ga na yaca i Jisu. Kerekere turaga talatala. Emeni. Talatala qase Tela. Jiova sa masulaki vei kemuni na bula ni turaga, na bula ni qase. O koya e kerekere mai mataka ni siga nikua. Ni mosi tiko na dakuna, mosi tiko na uluna. Ena mataka ni siga nikua. Mai Ra sara. Turaga, ena mataka ni siga nikua e qiri tiko mai kina, vakasaqara tiko na bula. Lako mai vei kemuni, baleta e kila ni tu vei kemuni na bula. Kemuni lako mai na bula ena vuravura oqo me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Ena mataka ni siga nikua, Turaga, o yani kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Ena mataka ni siga nikua, Jiova, ena vakabulai o qase na vanua e davo tiko kina mai Ra. Ena mataka ni siga nikua, Jiova, na mosi ni daku, na mosi ni ulu. Ena mataka ni siga nikua, cavuraki laivi na kaukaua mana yaca i Jisu. Viritaki laivi na drano bukawaqa. Jiova, me na duri o qase, me na vakila ni kemuni vakabulai koya. Ena mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu, sa ciqomi na bula vinaka, sa ciqomi na bula sautu saulagilagi, vukumuni Jisu na iVakabula. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou, ni bula. Sa vakanadaku na wekada ya. Otioti ga ni rua na teki sa tiko qo na ruku ni gusuqu. Vaka e dau tauva tiko na rama, se vaka e dau vulavula ena so na gauna. Kena ikarua, noqu cakacaka au apply tu oti, sa oti e rua na yabaki. Jiova, au sa masulaka na rua na teki na mataka ni siga edaidai. Ena vuku ni mate ni vulavula se dau veitauvi, Turaga, au sa masu na noqu Kalou. Kena ikarua, na vuku ni vaqara cakacaka. Turaga, ni qai takoso, ni qai vakayaco ka, ni qai veivakarautaki. Veisotavi, Turaga, au sa tu saqata na cakacaka ni butobuto. Yalo ca, yalo veve, yalo mai bulu, yalo mai eli, na tauvimate, au sa vosa ki na manumanu ni mate. Vagalala vakatikitikitaki ena kaukaua mana ni yaca i Jisu. Turaga, ko e vaqara cakacaka tiko, ni qai dolava na katuba. Baleta o kemuni na katuba ni sega na katuba. Kemuni na gaunisala ni sega na gaunisala. Mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Vaka ga ni sa mai toboki keda koso gauna ena mataka ni siga edaidai, vaka ga na kena ivakarau. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, vinaka vakalevu na qiriqiri mai, vinaka vakalevu na text mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu nomuni vakabauta. Ni bula tiko e dua na Kalou dau cakacaka mana. Taura tiko na gauna vinaka oqo. Vakavinavinakataka nomuni bula. Solia tiko na gauna oqo mo ni sema tiko mai kina. Sema mai veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sema mai na vanua cava ni sema tiko mai kina. Taura tiko na gauna oqo mo vakavinavinakataka na nomuni bula. Vakavinavinaka levu na Mai TV, na ulu ni veiliutaki, Stanley Simpson, vakakina na bula ni CEO, Mrs Rachel Vulaono. Sega ni guilecavi na qase levu ni soqosoqo lotu New Methodist Christian Fellowship, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Kena vakatarai e dua na vatavata vaqo me mai vakayacori kina na veimasulaki. Vakavinavinaka levu vei kemuni, vakavinavinakataki tiko na Kalou na cakacaka mana, veisotavi, na ka e rawa ni cakava na Kalou na siga levu ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na text mai, vinaka vakalevu na qiri mai. Qai nanuma, kevaka iko sa vakabulai, kevaka sa sotavi na nomu gagadre, kevaka sa saumi na nomu masu, qai nanuma mo text mai, qai nanuma mo qiriqiri mai. Baleta na nomu tukuni yalo ena rawa ni veivuke ki na dua tale na bula e vakasaqara tiko na iwali ni leqa. Ena vukei keitou na italatala qase, keitou veiqaravi tiko na mataka nikua, vakakina na isoqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, sa tiko na vakanuinui, sa tiko na vakabauta ni kemuni na sotavi ena mataka ni siga edaidai. Sega ni guilecava na nodratou bula na veiqaravi na staff ni Mai TV. Keitou via vakavinavinakataka tale ga na mataka nikua. Era veiqaravi tiko o ratou na technician, o ratou na dauniveiqaravi. Era tiko na mataka, era ni kau tiko yani, veivakaleleci tiko yani na biau livaliva se na vanua cava ni sema tiko mai kina na mataka nikua. Rawa ni da mai veirogoci domo, da mai veimasulaki, da mai veiwaseitaka tiko na vinaka ni Kalou oqo. Nanuma tiko ga, kaya tiko, kevaka sega ni dua na vanua iko dau lai lotu kina Siga Tabu, qai dau login tu mai na Souls to Jesus Facebook se na Mai TV, dau vakayacori tiko na lotu. Vei keda na tiko voleka i Suva, rawa ni da sema mai na Keresten ina Fosoa. Na macawa oqo vakayacori tiko na veilotutaki mai Nadawa, vakayacori tiko na veilotu ena veiyakavi. Kevaka keda tiko na yasayasa vaka Nasinu, Nadawa, Nepani, Nadera, sega beka ni dua na vanua iko lako kina, au veisureti tiko na yakavi nikua. Otioti ni bogi, vakaitavi tiko kina na qase levu ni soqosoqo lotu, mai rogoca na vosa ni Kalou, mai rogoca e dua na ivunau, sara meke, sara tukuni yalo, de dua na leqa iko koto tiko qori, ena veivakarautaki na Kalou. Mai vei keitou na timi ni veiqaravi na mataka nikua, vakadua tale, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na sema mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni qiri, nomuni text, vinaka vakalevu nomuni vakabauta tiko na Kalou oqo. Ni kalougata tiko, ni qaqa tiko ena siga nikua. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.